Titagotigana na yono mwancho murigeria tigataganda kurigeria na kumurekere birengari ibago bigandre tokoregwa korose county ya Nyamira gati ya baraibo igoni gabasa sokerege tambukerekyo anene asogo choroko yo koligiye kerogo kyobo jumba se bunge ya kituma sabagwetera se kyama kirikia UDA asabona berga kagwe miromo bene una omo solicitor general menyibe county ya Nyamira ebigana bye birengereryo byabo ya assembly ya Nyamira okorega sinomo president yororo none toni akeroka ndotetebe municipality kwega tokorega sine national government na lera tokonye binde biche ndora no moske okurukunga Nyamino nero mosko cho kure chama ya UDA na nere deputy majority leader UDA ase rais yekorwa kurwe ward ya Gesima e county ya Nyamira marago be na ntu tu ajira kororekana na ntu kotebio mo president yoitombi yamano kera na intu na torengereti na dengo tuaro ogotegerera kigera kuboriwa kuna to tebeti aruete ira yae na tebete to gokore gasieto kaunde serikali abagusinto riko tigara nyuma igo na ndetu amwira ne limpia mono asoko toero yo minto machagu ega asia tendere gisemi asense yaito ya Kenya oyo minto satara kamose asate nera sama ngana machiko asense yaito ya Kenya igo nere tuigwete mheshimiwa mbuya gatokorera na